Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang, pagiromdom, paki-turn off man po kan sa inyong cellphones, habang yaon po kamo sa loob kan simbahan, lalo na po kung mapunan Santa Misa. Bantayan ang sa indong mga personal na gamit. Bantayan ang sa indong mga bag, as in personal na gamit,
asin da magwalat nin anoman sa tukawan sa pagkumunyon. No balloons inside the church. Para po sa seguridad kan gabos, dai po tugot ang magdara asin pagpalopad nin lobo sa loob kan simbahan. Huli ta ini pwedeng makaraot sa pag-ikot kan ceiling fan. Ini po pagirumdom sa mga magurang asin nagtitinda nin balloons. Tamang pag-ako ni kan banal na komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag sa ibabaw ano walang kamot asin sa irarom antong kamot. Ihungit tulos sa nguso ang banal na osya gamit ang toong kamot. Misa Pro Seminario Collection. Ngunyan po, iyo an enot na Domingo kan bulan. Igwa po kitang second collection para sa pangangaipo kan seminaryo as information kan mga seminarista. Novenaryo sa Kamuwan ni San Jose Obrero. Pinangangapodan po sa petsa 22 kan Abril, pupunan ang novenaryo sa Kamuwan ni San Jose Obrero sa satuyang ikaduwang patron. Ini, pangingenotan kan Confraternity of St. Joseph. Ang novena po, gigibuhon pa kaaga pagkatapos kan misa. Misa pakahapon sa novenaryo kan Pintakasi. Pinapagirumduman po na sa petsa 24 kan Abril sa pagpuon kan novenaryo sa kaumuan kan banal na Santa Cruz asin inang Katipanan, ang misa pakahapon gigibuhon po na alas 5 imbes kan regular na alas 5:30. Novenaryo sa kaumuan ni inang Angustia. Sa petsa 26 kan Abril, pupunan ang novenaryo sa kaumuan ni inang Angustia. Ang novena po, gigibuhon pa kaaga pagkatapos kan Santa Misa. Pamisa. Durante kan nagrugaring na Pintakasi, pinapagirumduman po kita, susugkan sa tong tipan o panuga na magpamisa o magpaabot nin tabang sa pangangaipo kan sa tong parokya. Maghagad na lang po nin porma o surat sa opisina kan sa tong parokya kung buot po nindong magpamisa. Pagbunyag sa Pintakasi. Sa Mayo 3, aldaw na Pintakasi, magkakaigwa po kita nin pagbunyag sa oras na alas 10 nin aga. Igwa po nin seminar sa oras na alas 9 bago kan pagbunyag. Tabi po, magpalista sa opisina asin magdara kan birth certificate. Kumpil sa Pintakasi. Sa petsa 5 kan Mayo, magkakaigwanin aldaw na Domingo, magkakaigwa po kita nin pagkumpil. Ini po, papamayuhan kan sa tuyang bagong Arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Ang kumpil po, gigibuhon sa alas 10 nin aga. Kaya igwa po nin adjustment sa schedule sa regular na misang sa Domingong iyan. Reyna Elena, bukas po ang recruitment asin pagpalista kan mga kandidata para sa Reyna Elena 2024. Tabangan po niya to ang mga proyekto asin programa kan sa tong mga jóvenes sa parokya sa preparasyon kan nagdadanganang na National Youth Day nagigibuhon sa satong Archdiocese.
Ang satuya man pong Santa Misa ngunya na pagkahapon, idinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat, dulot ni Joseph Calma. Misa pasasalamat, dulot ni Tessie Gongona. Misa pasasalamat, dulot ni Danny and Pilar Totanes. Misa pasasalamat, dulot ni Marian G. Penetrante. Misa pasasalamat, dulot ni May Michelle Namora. Misa para sa kaumuwan ni San Vicente Ferrer, asin San Antonio, dulot ni Mrs. Esther Bolivar. Misa para sa kaumuwan kan Divine Mercy, dulot ni Vic and Vince Bailon. Petition Mass, dulot ni Vic and Vince Bailon. Misa Common, dulot ni Elisa Say. Misa Common, dulot ni Salvacion Oxiano. Misa Common, dulot ni Maribel Babasen Family. Misa Common, dulot kan Season Family. Misa para sa kalag ni Estelita asin Mario, dulot ni Josie A. Aliston and Family. Para sa kalag ni Josefina asin Julian, dulot ni Josie A. Aliston and Family. Para sa kalag ni Sandra, dulot kan Season Family. Para sa kalag ni Santos, dulot ni Salvacion Oxiano. Para sa kalag ni Zenaida, dulot kan Anonymous. Misa Common, dulot kan Pandes Pontillas Tulidanes and Family. Petition asin misa pasasalamat, dulot kan Pandes Pontillas Tulidanes Family. Para sa kalag ni Daniel Agnas, dulot kan Agnas Family. Diyos marhay na hapon sa indugabos mga tugang. Yaon na kita sa ikaduhang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Kita inaapodan na magkaburunyog asin magtubod, asin magtaunin tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini, na inako nyato bilang Diyos nun na balaog. Sa liturhiya na sa tong ipinagseselebrar, ginigiromdoman sa to, nakaipuhan niya tong pakusugon ang pagtubot kay Kristo, asin akoon siya sa udok na buot. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa
Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita. O Diyos nin dahin sagkod na pagkaherap, na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo.
Sa tabang mansana kan Fiesta Pascual, patalubua ang biyaya na itinao mo, tanganing ang gabos, makarurup kan maninigong dunong, nahuli ka ini sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, namon daggiraray sa espiritu, asin tinubos kan dugo. Huli ka so Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan pagkasararo kan mga enot na Kristiyano. Sinda, nagdadanay sa pagsabuhay kan mga katukduan kan mga apostoles, sa pagbaak kan tinapay, asin pagpamaigbi. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagpapakamaimbod sinda sa katukdoan kan apostoles, asin sa parupakinabang, sa pagbaak kan tinapay, asin sa mga pamibi. Igwanin pagkatakot ang gabos, dakol ang ngangalasan, sa katanda na nahaman, huli kan apostoles. Ang gabos na nagtutubod, sararo, asin ang gabos nindang rogaring, pinaparupakinabangan. Ang mga pagsadiri sa mga rogaring, ipinapabakal ninda asin binabaranga-banga. Sa gabos, susog sa pangangaipo kan lambang saro. Arual daw sarabay sindang nagpapakamaimbod sa templo, asin sa pagbaak kan tinapay sa saindang mga harong. Naghihiras-hirasan nin pagkakan sa dakulang kaugmahan, asin kabinianan nin puso. Nag-uumaw sa Diyos, asin iginagalang kan bilog na banwaan. Arual daw ang kagurangnan ang nagdadagdag kan mga iliniligtas sa sindang bilang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magsabi ngunyan ang Israel, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan ang harong ni Aaron, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba. Alagad ang kagurangnan, tinabangan ako. Kusog ko asin awit ang kagurangnan. Siya ang naging kaligtasan ko. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan sa mga tolda nin mga suripot. Ang toong kamot kan kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Ang gapo na isinikwal kan mga paratudnok, naging pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Uya an aldaw na ginibo kan kagurangnan, ikurahaw ta asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, ang sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Si San Pablo nagpahayag na sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan, kita tinatawan man nin bagong paglaom. Sa pagheras sa gawi nin pagkabuhay liwat ni Jesus, kita man madadara sa bagong pagkamundag. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Pag-umawon ang Diyos asin Ama kan kagurangnan tang si Hesukristo. Sa dakula niyang pagkaherak, iminundag niya kita liwat para sa buhay na paglaom, huli kan pagkabuhay liwat ni Hesukristo, hale sa mga gadan.
para sa pamanang mayong kalapaan, mayong digta, dai maluluyos, pamana na itinagama sa langit para sa indo, na sa kapangyarihan kan Diyos, binabantayan huli kan pagtubod para sa kaligtasan na andam ihayag sa huring panahon. Kaya kamo nauugma, bagaman nagkakaipo pa sa dikit na panahon na mapamundo kan manlain-lain na sugot, tanganing an halaga kan sa indong pagtubod na mas mahalaga kisa nawawarang bulawan na binabalo nin kalayo. Maginindong kaumawan, kamurawayan asin kagalangan sa kapahayagan ni Hesukristo. Dainindo siya nahiling, alagad namumutan. Dai nahihilingon yan, alagad tinutubudan. Kaya naoogma kamo, nindai masabi, asin mamuraway sa kaugmahan, tamakakamtan an katuyuhan kan pagtubod, na iyo ang kaligtasan nin mga kalag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarom na itong enot na aldaw kan semana, natatrangkahan ang mga pintuan na namumugtakan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw asin suminabi sa inda, an katuninongan mapa sa indo. Pakasabi ka ini, ipinahiling niya sa inda an sa iyang makamot asin ang hirog. Kaya nagugmaan mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan, nagsabi sa indagiraray, an katuninongan mapa sa indo. Siring na ako sinugo kan ama, kamuman sinusugo ko. Pakasabi ka ini, naghango siya asin nagsabi sa inda, ako an Espiritu Santo. An kiisay man nakasalan, napatawado nindo, pinapatawad iyan para sa inda. An kiisay man nakasalan, nada nindo patawadon, day iyan pinapatawad. Si Tomas saro kan 12, itong inaapod na kambal, day ninda kaiba kan mag-abot si Jesus. Pigpara sabihan siya kan sa iyang mga disipulos, nahiling mi an kagurangnan, alagad nagsabi sa inda, kung dai ko mahiling sa iyang kamot, an tanda kan mga pako, asin ikalaog an sakong muro, sa tanda kan mga pako, asin ikalaog sa kamot an sa iyang hirog, dai ko matubod.
Pakalis din 8 aldaw, yaon duman sa laog an sa iyang mga disipulos, asin si Tomas, kaibaninda. Uminabot si Jesus, bararat ang mga pintuan, tuminindog sa tahaw asin nagsabi, an katuninongan mapasaindo. Dangan nagsabi ki Tomas, darahadigdi an sa imong nguro asin hilnga an sa kong makamot. Darahadigdi an sa imong kamot asin suksukan sa sakong hirog. Dai ka magpakamayong pagtubod kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, o kagurangnan ko asin Diyos ko. Nagsabi si Jesus, huli tanahiling mo ako, nagtubod ka. Paladan ang mga nagtutubod na dai nakakahiling. Sa katunayan, dakul pang ibang mga tanda ang ginibo ni Jesus sa atubang kan sa iyang mga disipulos. Mga tanda na dai nasusurat sa librong ini. Ang mga ini isinurat tanganing magtubod kamo na si Jesus ang Mesiyas, ang aki kan Diyos, asin sa pagtubod magkakaigwa nin buhay sa iyang ngaran. Mga tugang, an marahay na barata kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gapos. Maray na apon po kaninyo amin mga ngud. Salamat po sa simbag na baga na pang Biyernes Santo. Maray na apon po kaninyo amin. Nabuhay liwat na po si Kristo. Pakibayad niya ni po kakaabay mo tabaga na Biyernes Santo pa. Nagmumundo na. But anyway, mga tugang, kapag mahal mo ang isang tao, kinakailangan na patunayan mo sa salita at sa gawa. When we love someone, it should not end up by words alone or actions alone. In loving, actions and words are inseparable. Yun bang lahat ipinakita mo na sa gawa na mahal mo kahit wala namang kayo, walang label. Para sa Kanya, ikaw ay kaibigan lang pala. Di ba? Makulog. Sabi kayan, kaibigan lang pala, kaibigan lang pala. Di ba? Pinabahilig mo na sa gibo, na rumuruman ko lugod sa tupo baga, kawan-ngawan. Can't Buy Me Love, si Santino, sa kaso partner niya sa to. Nagbabayad na sa motibo sa babae. Sabi ni Santino, thank you. Sabi ka tong babae, gusto kita. Ang simbag ni Santino, thank you. Naging viral bagad to. It is unthinkable to think na mahal mo pero hindi naman nakikita sa gawa mo. Kagaya ng kanta ni Moira, ako ang kasama pero hanap mo siya. Ako ang kailangan pero di ang mahal. Diba? Pag sa words naman, tabagang, ako ang kasama pero hanap mo siya. Ako ang kailangan pero di ang mahal. In loving, words and actions are inseparable. My dear friends, Easter is a proof of God's love and divine mercy to all of us. Nabuhay sa liwat, hulikan, makaherak-herak, nakamugtakan nin tao. Dahil lang sinabi ng Diyos, napayaban niya kita, kundi ginibunin mahal na Diyos ang sa iyang pagpadangat sa satuya. Kan siya nabuhay liwat, ininaging tanda
kan pagkamuot asin pagkaherak nin mahal na Diyos sa satuya. Nabuhay sa liwat, huli kan makaherak-herak na kamugtakan nin tao. Makaherak-herak because we as human are perfectly imperfect human beings. Aram niya na bako kitang perpekto, kaipuhan niya na magbangon giraray. Aram nin mahal na Diyos na kita mga parakasala. Pakibayad niyo ni po kakabay mo. Bukong amo po. Parakasala. Aram nin mahal na Diyos na makaherak-herak ang satuyang kamugtakan nin hulita kung mayo ang Diyos kulang ang satuyang buhay. It is God who completes our being. Without Him, we are nothing. Sabi po ba kayan, ang word ang Christians, Christian, pag hinali mo ang I-A-N, ang mawawalat, Christ, sa mga Christians, pag mayo si Kristo, ang mawawalat, I-A-N. Ano po ang bold sabihon? Without Christ, I am nothing. Ano? I-A-N. Kaya, it is Christ who completes our being. Makaherak-herak because mayong direksyon ang buhay ning tao kung mayo ang Diyos sa satuya. Mayong kahulugan, siring man, ang buhay ning tao kung mayo ang Diyos sa satuya. Nabuhay sa liwat, tanda ang sa iyang pagkamuot, asin pagkaherak sa satuyang mga taong. Urog ang sa iyang pagkaherak, ninhulita urog ang pagkamuot nin mahal na Diyos sa satuya. Mas kina kita, bakong worthy kan pagkamuot nin mahal na Diyos sa satuya. And because of that love, He promised to be with us until the end of time. He promised to never abandon us. Jesus resurrected to tell every one of us that He is true to His promise. Daita ka mo pababayaan. Daita ka mo babayaan na mga ilo. God is always true to His promise. Bakong arog kan iba dyan, paasa. Paasa. Mga tugang, Easter indeed is a celebration of the embrace of God's mercy. And pagkabuhay liwat nin kagurangnan, selebrasyon kan pagkugos nin mahal na Diyos sa lambang saro sa tuya, pano nin pagkaherak. When we are embraced by God's mercy, our life is being accompanied by the love and the grace of God. Kung kinukugos nyato o kita nin mahal na Diyos kan sa iyang pagkaherak, may nag-aalalay sa satuyang paglakaw digdi sa kinakban. If we let our life be accompanied by the love and mercy of God, we will indeed find satisfaction in everything we do. Ang pag-ibig ng Diyos ay laging tapat at sapat. Kanta po bagayan, di ko nakantahon po, tamiglawig pa. Kapag namamati niya to, ang pagkaherak nin mahal na Diyos, may giya kita sa buhay niya to. Asin kun namamati niya to ang paggiya nin mahal na Diyos sa buhay ta, magkakaigwa kita nin satisfaction sa buhay niya to. Pagpahiling na ang pagkamot nin mahal na Diyos sa tuya, tapat at laging sapat. When we are satisfied with the love and mercy of God, then our trust in God is not an issue. Mayo kitang issue, trust issue sa mahal na Diyos.
a sincering man, when we trust in the love and mercy of God, we are also supposed to imbibe in ourselves God's love and mercy. Kung kita nahirakan nin mahal na Diyos, kita siring man, dapat makanood man na maherak sa satuyang mga kapwa. Asin mamuot, siring man sa satuyang mga kataraid. To imbibe God's love and mercy is our immediate response sa kugos nin pagkaherak nin mahal na Diyos sa satuya. My dear friends, we are an Easter people. We should let God embrace us with His love and mercy and be accompanied by it so that we will find satisfaction, and a satisfied person is a proof that he gives his total trust in God. An Easter people should imbibe God's love and mercy as his response to Jesus' giving his life to redeem us by his love, his blood. Mga tugang, totoo ang Diyos sa pagkamot niya sa tuya. Bako lang sa tataramon, kundi sa gibo. Ang pagkaherak, asin pagkamot nin mahal na Diyos, iyo ang nagpapadanay sa lambang saro sa satuya. Matindog na po ang gabos. Sa
nagsasarig na an Ama, nagwawaras kan gabos niya tong kahagadan, sararo kitang mamibi sa pagpahayag sa iya, kan sa tuyang mga pangangaipo. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magsunod kan halimbawa ni Jesus sa paghingoa na ang kinakban, magmangno sa mga dukha asin sa mga inaapi. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pamuhay-buhay niya tong nagkatiripon sa pagtubod, magpahiling sa gibo asin ugali, kan pagtubod na pinapahayag niya to sa ngoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa buhay na ini, mag-ugma kita sa katuninongan ni Kristong na buhay liwat, katuninongan na dai ikakatao kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad, maranga sa saindang pagsakit asin kulog, huli kan pagmangnonin mga nag-aataman sa sainda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako kan kapanoan na kan buhay na pinanuga ni Jesus sa gabos na pagtubod sa iyang tataramon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, warasan sa mo ang pagtubod, tanganing mabuhay kaming pano, nin pagsarig, asin makisumaro sa kapwa, sa katuninongan, asin kaugmahan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos sa pagdulot kan mga atang, asin kan liturhiya kan Eucharistia. Ating duguan gabos. Magpamibi kang matugang, tangalan sa kwasin ng singdong atang, mga kumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akoon mo ang mga atang,
kan nauugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan, kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga, nindaing sagkod na kagaya-gayahan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas sa danay, asin minsan saan. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhal na ding kasagkoran. Huli sa iya, namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na ding kasagkoran. Asin nabubuksan ang mga atriyo, kan langit nun nakahadaan sa mga maimbod. Huli ta tinubos an sa mong kagadanan, kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay na liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaaban, pati nga ni ang mga langit nun na bertudes, asin mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Magluhod po ang gapos. Kagurangnan, ika ng gadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinaw sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis asin geraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabing, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
kaganan, asin asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanhawak, asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Gerom dumakagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man gerom dumase ang pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan akawasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagnangahas kita na mag-awit.
Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindan na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katoninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, ansa mong mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Magluhod po an kapos. Uyaan, kordero kan Diyos. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kaguranganan, bako kung maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
matindog po ang kabos. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo, namimibi kami, na ang pakasabot kan Sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw muna po ang gabos para sa mga announcements. Enot po sa satuyang announcement. Ngunyan po ang enot na Domingo kan bulan. Kaya magkakaigwa po kita nin second collection bilang tabang po nyato, asistensya nyato sa mga seminaryo, asin sa mga seminarista na nagkaklase sa satuyang arkidiocese. Ikadawa pong announcement, mapuon po sa Abril 22, gigibuhon po nyato ang novena sa kaumawan ni San Jose Obrero, ang ikadawang patron kan satuyang parokya, ang pagnovena po, panginginutan kan Confraternity of St. Joseph, ang novena gigibuhon po pagkaaga, pagkatapos po kan Santa Misa. Ikatulo po, misa pagkahapon sa nobenaryo kan Pintakasi, pinapagarumdum po na sa petsa 24 kan bulan na Abril, mapuon na ang satuyang nobenaryo sa kaumawan kan Banal na Cruz, asin inang katipanan. Ang misa po pagkahapon gigibuhon sa alas 5 nin pagkahapon instead na 5:30 nin pagkahapon. Pang-apat, misa, mga pamisa durante ka nagraraning Pintakasi, pinapagarumdum po kita susug sa tong tipan o panuga na magpamisa o magpaabot nin tabang sa pangangaipo kan sa tong parokya. Maghagad na lang po nin porma o surat sa opisina kan sa tong parokya kung buot po nindong magpamisa. Kumpil po. Igwa po kita nin kumpil sa Mayo 5, aldaw na Domingo sa kafestahan ni Inang Angustia, magkakaigwa po kita nin pagkumpil. Ang pagkumpil, gigibuhon po kan sa tuyang bagong arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Ang kumpil po gigibuhon sa oras na alas 10 nin pagkaaga. Si mga buot pong magpakumpil, tabi po lista na sa opisina, dara po ang sa indong baptismal certificate. Pang-anom, Reyna Elena, bukas na po ang recruitment asin paglista kan mga kandidata para sa Reyna Elena ngunyan pong taon. Tabangan po niya to ang proyekto asin programa kan sa tong mga jóvenes sa parokya. Ang Reyna Elena, pinapanginutan po kan mga jóvenes kan sa tuyang parokya, asin man po ang makukuha ninda digdi, dagdag po ninda para po sa preparation sa National Youth Day sa maabot pong taon 2025, nagigibuhon po sa satuyang arkidiocese. Kaya ang ngunyan pasana po, nagpupuon na ang satuyang mga jóvenes nin pag-andam para po sa National Youth Day. Ang Youth Day po gigibuhon sa satuyang arkidiocese, ang gabos na mga jóvenes sa interong nasyon, madigdi po sa satuya, sa Cáceres, tangani na makisumaro sa National Youth Day. Pangpito, magkakaigwa po ni meeting ang Paris Executive Committee o Board sa Martes, alas 9, petsa 9 palan, pakatapos kan misa pagkahapon. Iyon po ang satuyang mga announcement digdi sa satuyang parokya. Matindog na po ang gabos, si mga nagbe-birthday po ngunya na aldaw, ngunya na petsa, mag-inutan po sa pagbindisyon po sa saindong. Ako po nagbe-birthday, maray taag ko ading mga nakaputi gayod. Si mga nagbe-birthday po, nguwan na aldaw, mag-unaan na po. May na po, agom, di na po masupog, di man kami mikikaon po kaninyo.
Pamibi sa pagbendisyon. Diyos Ama, kaglalang nin gabos, nakuya sa kinaban, idinudulot niya mo ang saong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mo na nagseselebrar kan sa indang kompleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkoban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sidang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa indang familia. Irayo sa anuman na kahilangan, asin katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Bendisyon naman lugod espiritu. kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Marahay na banggi po sa lambang saro sa tuya.